Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 15 tarík, 7 mac, 2021. Añí Nur Fattarkilla, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Duniyair mazé bála manúic beci hom. Cótot mazé 3%. Añár hotá no. Kissú manúic duniyaire saledde hítarar hotá. Hé hísafor uore héçe honó añí goillé de yían bor biccác no. No goillé en hoilé sole. Te añí ki bála óiyoré soliyum? Añí ki bála óiyoré soliyum? Aijjar hotá bor kuac no laibo. Dure zaiyóre buzí fara foribó. Goto 1 bosór, 1.5 bosór age, korib 2 bosór age, kissú manúic burká findi loi zargói, eén loi zar, ohón loi zar, eén hoi hoi bunda bunda manúic ókkol mari felail de asé. Ziín gaa fiçe gom, uñsol nojuwan ókkol loi zai loi zaiyóre suri marer, guli marer, zoñl uzu loi zargói, thiañ gunar óile munar óile bóut dhoilla lof fail de asé. Sámmottí zaiyóre korib 1 mac, 2 mac iínor bútore, 3 mac iínor bútore ham iín ar uggúa solibólla imkani óiye. Kiyólla? Gundagordi goré de hítara abbaró muu diyé goríbolla. Ítarar fóti tuáñttú zudi ziañta táito mone hoódde óile, taráttu aró gunda boni fara foribó. Gundar fóti óile gundar fóti cíyar ói zagói foribó. Afno nizor zagat nize zudi asé de híyanor mazé, procistán, pawaror mazé zudi tuáñttú táito mone hoilé, taráttu aró gunda boni zagói foribó. Uggúa tin ful, fañs ful, tin ful, dui ful fa de, militari ek daijja, háñt daijja, fañs daijja, dui daijja, ziín fa, pawarot asé. Ítar sairó dahottí pawar. Fara gor, fara. Dure dure fara. Lekin tare teyó fara táke. Ki táke? Tare teyó fistol uggúa átot loi táke. Hañsottí ailé tare mari fare fán. Héndilla. Tóile buzí fara foredde ehón, tuñí nizoré nize, ze ze durot asó, kemor mazé, yáttu baró baáre yó nizoré nize fara táko. Sitói fori no táikko, sitói fori tákon beçaindor ham no, beçiaindor ham. Beçiain sitói fori táile háre de. Beçain sitói fori táile no háre. Thaim íba furai giyói. Kiyá? Gunda marketot neeli aigiyói. Rastat neeli aigiyói. Híba ósibolla surot Rohingyattu nai. Hín dhoóñr plan luwa foribó híbaré ósite. Kurbani yó bout ówa foribó. Íba ósite. Mokdumoré ki ósiba, tuáñrattú Mokdumor loi maramari larái ebbe gorá noforibó de, furai giyói de Mokdumor loi larái gorá. Kiyá? Héndilla halot ói giyói de. Mokdumor loi larái gorá ebbe furai giyói de, halot ói giyói de héndilla. Ehón nizor koumor loiyóre, koumor gunda ziín asé, híinoré zudi muúntu uggúa ducmon, ducmon íbaré zudi tuñí marilé, tuáñre hozone dóribo de, tuáñttú tuáñre dhor lagedde, hoóde houmor aithola dóribo, fulice dóribo, folana dóribo, dosana dóribo, ar ei decóitta ókkole bonnai goríbo, ar dase beçiyain rasta rasta sikkaraibo, "E bau, Ali kina aiccé de bóle?" en hoibo. Toi héndilla héndilla tará tará ki hotá en hoibo de, beggúnottú zudi basa forer en hoilé uite tuáñre mari diyé. Muúntu asé de íte tuáñre mari diyé. Tóile ítattu basibol, íte mari no fare fán ki gorá foribó? Uin bekkúnoré ek din, dui din, fañs din bade mainas ói zaibó goi. Lekin tuáñttú ítare zudi tuñí muúntu asé de ducmon íbaré zudi furai no felo de óile íte tuáñre mari diyé. Sirif 1 minit bec kom óile óiye. Hétolla ducmon muúntu aiccé en hoódde óile híba cahe baf ók. Ducmon, ducmon. Íbaye kiccú ekkán goríbo, tuáñre mari dibo. Hétolla yar age tuñí íbaré kiccú gorónor zorurot asé. Ar gorá no foribó. Ze part Rohingyattu uçíyore muúmikká aiyér, Rohingya, Rohingyaye beci mehénot gorí saiyé, kissú gorí fariyum né hoiyóre, zattiya héçe bútore kissú maincé eriya. Mogor kamiyabit foóñsi nofarí, ehón ó ager gonimot ziín accíl, híin loiyóre foóñsibolla kucíc gorédde. Honó rasta nái. Basibólla kucíc goró ze zeddúrot asó. Ar ducmon muúnti nofaliyó. Hítararé siriyóre zai farilé ba, tuñí Bormar sorkar loiyóre maramari goríyóre, Arkanor Mog loi maramari goríyóre de asé tuñí aibólla, mumikká aibólla, de asé koumoré faida dibólla surot óibo de. Af noóile no. Kiyólla? Ehón uggúa endila part neeli aiyér, part zibáye, yar age zi part de asé, yar age RAW r átor mazé bondi accíl. Fonko ói giyói. Fonko hoilé mani fun mora hudúr dol. Uottí asé beggún, bútore kiccú nái. Uottí beggún asé, bútore kiccú nái. Uottí koumor ham, uottí koumor ham, bútore ki? Hólhoilla. Tóile RAW r átor mazé bondi ói giyói, gerowa ói giyói. Sak gorí bondi mani clear cut bondi eri. Tui ítarattú hozzo óite óite, RAW ttí háite háite edún hozzo óiye de, naikkon siri ekkán duanor mazé. Edún hozzo óiye de. Hozzo óiye uzite, homor mazé Ruáingar matá 2000, 10,000 Ruáingar hoilla siri ore loi za diya foribó. Yíaiyó tará ziín hoibó, RAW ye ziín hoibó, híin goríbolla bóli ore agor furan ziín hozzo ola, hítara yá abbar neillí. Hozzo ola, híin yá abbar neillí. Kiyá? Hítarar matár mazé hozzo asé dé. Hozzo híinolla than maijjé RAW ye. Híinolla than maijjé. Yá noóile aññí toré eto bosór solaiyí dé, edún thiañ hozzo asé. Tottí edún thiañ fair. Óile thiañ íin de, af noóile tor zan céc. Héndilla decé anor bicí gujja gujja manúic ókkol foóñiccé goi de asé. Decé ezon gujja gujja, sorkari hamor gujja gujja uddá manúic ókkol, RAW r manúic foóñiccé de asé. Héndilla tará yó, tarár boitta tará, dec solaibar cót mitin wagaira goré de héçe ítara hoó de. Gujja gujja, sorkari maincór gujja gujja, RAW r manúic foóñiccé goi de. Te hé hísabor uore Ruáinga tuáñra éçe mukammol goríyore, cáinca goríyore tái fariyum hoódde, híba noóibo. Ar héçe táiyore mukammol kissú goríyum hoódde, ibá noóibo. Héçe táiyo kissú gorí nofaribá. Kiyólla? Ehón RAW ye manúic eri di félaiye. Hindustanor zibá dhaku asé, dhakuye komiti ibáre abbar zuron di, báñgi giyói de komiti. Híbare abbar zuron di nelai diyé, koumoré ottisar goríbolla bóliyore. Koumoré ottisar goríbolla bóli nelai diyé. Zo ottisar cúru goró goi. Af no goró de óile furan hodún hozzo háiyo de uá, híin nelai di zo. Hodún farin tará no zane. Hodún thiañ RAW ye fadde, aiyér hontí, zar hontí, hóbor nái. Hodún thiañ fadde, híin tará, itará yó zane, kiyá naikkán surir, ó duainna ubáye yó zane, zibáye hítararé bazar sázar dito, soilor bosta ókkol dito, mal wagaira ókkol dito. Híbaye yó zane. Toh héen hoilé, óile RAW ye hoóde ham yían gorá forer, af noóile hítarare háiyo de thiañ ibá nelai diya forer. Thiañ nelai dito gilé moijjó, thiañ loi baade yó tuáñr zan céc. Ab ham goríyore borabor ítara hoódde endilla Rohingyar hoilla de matá gila hái hái. Zodi mumikká zoódde óile, héndilla gorí dedde óile, héndilla uggúa, íte íbar mazé surot asé, ítara zeén hoó eén goródde óile, halas. Kiyá? Surot hal endilla ói giyói de, kiccú goríbar nái. Rohingyattí kiccú goríbar nái. Rohingya koume ári no faille Kiristane zat di felaibó. Ári no faille Hindu zat di felaibó. Asé de héilla bútor, héilla koumor bútor hodún endilla asé de. Kiyólla? Toóu bololla. Añár gán solok bouta. Mogor zat di felaibó, di felaiyé de no né, ei bagit gólor gorí di felaiyé de no né. Añár gán solok bouta. Mone hoilé ek bosór solok, 6 mac solok. Ar híntu uggúa endilla uggúa manúic mori giyói de óile ibáre WhatsApp ot aní hoóde, "Bái de, bái de," en hoóde, "Dua goró, dua goró, fálana mori giyói de, ekká dualla bóli ainnón diya." Héndilla zindigir mazé honókkan hál háliyotor koumor de asé, híba, íbar giyar mazé híbar zindigi fúrai giyói de, íbaye hoóiyo no fare koum hondilla soler. Sódka zakat uddá honódin egana guccíre no de de héndilla maincór lac hodún loiyóre foóñiccái, hoóde WhatsApp or mazé. Hoóde manúic mori gel goi, hoóde bicí gom accíl. Ki goijjé? Allar ham zeén óibo goi, bondar ham óde tutúle no goré. Zará siné tará hoi faribó elakar maincé. E hálot. Baki raká dua goijjó, incállah. Dusra kilipor mazé aró kiliyar gorí óre hoiyúm. Ehón dóri hoibar wokto no dua. Toh bout kiyé hóbor zanibó. Zará Naikkonsiri bazarottí baikka loi zaiyóre duainna ókkolótti háiye, duainna híinor thiañ hone diyé, thiañ der hone, aiyér hontí, der hone, háir hontí, híinor bodolar mazé añáráttu ki loibó? Rohingyar zan loibó de. Hone loibó de? Apna une mara, nizor maincé. Toi héçe ó zaiyóre manúic hodún plus minus ot diya. Étalla hoitó saidde ki, zará asó kemor mazé, húciyar táko, 10 gór, fañs gór, háñt gór, 10 gór, tin gór, fañs gór mili táko. Koloni koloni mili táko. Óijja noijja zirano ziranore. Kiyá? Óiyat moótor mazé hamot gulibó. Hálot héndilla óigiyoi. Bas, yiántu mac dui macor bútore beci kessú óibo de héndilla ekkán ankaniya dahá zar. Bormát ó goran goríbo de no. Zará uçér ítara Bormát goríbo de no. Bas, kemor bútore Rohingyare goríbo de. Allaye basok bas, nizor koumore Allaye mazé hedayot douk. Añárattú honikiyór bukoro nai, honikiye fiçero nai. Ar añára goríyo ki fari? Añára goríyo ki fari? Bas, túra bohút nizor opinion kissú nize ettí héndilla héndilla onubáb lager, báf báf lager. Héndilla kessú añára onoráre zanai fari de. Goríyo ki fari? Suáñr agar boga, wá dile uri zaigói. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.